años son los que han pasado, el mundo, como ves, es un pañuelo. Sigues y sigo los mismos desvelos. Aún seguiremos después de Fukuyama. 1000 años buscando lo escondido, buscando y buceando en los conocimientos. Se mueve, es que se mueve. Es poco más o menos así. Hemos llegado a los inventos. Volvemos a Platón, de Grecia venimos, o sea, de pensar a dónde voy. Y acaso de pensar de dónde vengo, y en un esfuerzo aún más grande, pensar sintiendo dónde estoy. De todo lo sencillo es que surgió el prodigio, de ahí a seguir el hilo, el pensamiento, como el ovillo que llega hasta aquí. 1000 años de batallas y al fin unos tangos. Siglo XX, cambalache, problemático y febril. Se mueve, es que se mueve. Venimos de Grecia, aprendemos latín, hasta llegar al fin del siglo XX. Cambalache, problemático y febril. Siglo de horrores y de dignidad. Quiero empezar por el niño judío que espera turno hacia su crematorio. En Auschwitz todavía suena el violín, y sin embargo nacimos en Grecia y en otro tiempo aprendimos latín. Del latín a Burundi, de Platón a Kosovo, de Sócrates al hambre, de Heráclito al dolor. La aldea global es ya por fin global y mucho más aldea. Y la utopía, ay, la utopía, tal vez sea aún aquel viaje a Ítaca. Venimos, ya lo ves, de antes de cualquier milenio. ¿Quién sabe el tiempo que tiene el ingenio? ¿Cómo se mide o se constata su canción? Venimos del latín, de la belleza y la derrota, y el hombre y la mujer han dado vida a una canción. Parece raro, me confieso, pero yo sé cantar una canción que me enseñaron muchos y enseñó ninguno, o tal vez fue seguir el oído de mi corazón. Venimos desde Grecia buscando la elegancia y con Sócrates tomamos la cicuta. Por la elegancia dimos unos cantos, como de paso también miles de vidas, para que la elegancia pudiera perdurar. Salvaremos su cantar. No lo sé bien. A ello me aplico tenso y sereno desde ahora, que el violín de Auschwitz todavía llora. Qué mezcla de bellezas y de horror, qué perturbado puede ser a veces el conocimiento. Que era un violinista delicado el que ponía las notas del horror. Hemos llegado al siglo XX, se mueve, es que se mueve. Hemos tirado de hilos y de ovillos para poder decir, esto es ahora. Mejor será decir, hoy es siempre todavía. Yo te saludo, Antonio, a ti, ¿quién no te ha plagiado? Diré tu nombre y en él tu desvelo, tu nombre, Antonio, machado y manchado por tanta estúpida ignominia humana. También a ti saludo, Juan Ramón. El tiempo siempre une a los grandes poetas, y junto y antes o después, no sé, siempre hace trampas la cronología. Quiero darle mi alma en pensamiento al Rubén que nos cantó a la juventud, cual divino tesoro. Qué gran poeta has sido y aún eres, indio de alma, corazón y pensamiento, colonizando al colonizador. No hay nada que no pueda el canto y la belleza. Son cantos de ida y vuelta, cual puro habano o el mejor café. Quiero decir, aprovechando que pasa el Pisuerga, que mis poemas saben a café y a tierra del indio americano, desde que supe de Vallejo y supe de Rubén. Pienso ahora en ellos, escucho sus sones, sus luces anchas de melancolía, su cantar elegante en la noche más fría o en el trópico lleno de calor.
En ellos pienso, me tomo un café. A tu salud, Vallejo, y a la tuya, Rubén, y en ella también al indio americano, sobreviviendo escuadrones y matanzas, sobreviviendo democracias tuteladas, sobreviviendo al exterminio y al imperio, como será mañana y será ayer. Volvamos a Platón, que de Grecia venimos. Volvamos a pensar a dónde voy, de dónde vengo, y con esfuerzo digamos dónde estoy. Volvamos a la Itaca sin esclavitud. Ajustemos corazones con espíritus, el canto intenso, lo amargo, lo excelso, poco tras poco, intensos latidos, volviendo como Ulises buscando la razón del corazón. Volver con la memoria escuchando el tango, volver con la memoria a la esperanza y a los cantos pequeños de la vida, volver con la herida en el alma, con la frente marcada por 2000 derrotas, volver como Rubén, juventud, oh divino tesoro que te vas para no volver. Vinimos del latín y pasamos por Burundi, hambre y más hambre, dolor y más dolor, sones y cantos, el blues y la danza, todo se cierra y vuelve a comenzar. Ahora, que se acaba un tiempo y alguno dice que viene un tiempo nuevo, será preciso rescatar los cantos y salvar la dignidad de la memoria, que el violín de Auschwitz todavía llora y está reconstruido el pensamiento de Pelayo. Se trata de seguir, de caminar en pensamiento y en latido. Se trata de cantar oscuridades, luces y razón. Se trata de mirar también con ojos limpios lo que otros cantan. Todo eso se trata. Se trata de seguir. Dame tu mano, pues. Y sigue esa semilla del pensamiento hacia el mañana desde ayer, la maravilla que nos llevó en la noche de los tiempos para la creación. De flores y trabajos el jardín, de sueños y emociones los esfuerzos, de espera de otros ojos los acertos, y un canto mientras tanto por vivir. Caminarás de noche en senda oscura, guiado entre lo cuerdo y tu locura. Tus ojos serán tu propio corazón, alimentado de miradas presentidas, del ayer hasta el mañana, la emoción. Rechazarás de plano toda tentación, presentirás razones y esperanzas y negarás entero mientras cantas, ojos de buey del barco del ayer. Es tu designio, tu Itaca, tu esperanza. Es tu camino, no tiene vuelta atrás. Pero sabrás más tarde o más temprano de los ojos del árbol del amor. Y así sabrás también que es tu destino, tu huella, tu mirada, tu camino, de ti hacia ti. Tan solo has de llegar. Lo coges con las manos y se va.
se marcha de tus manos y ya es viento. Lo que sabías hoy lo desconoces y vuelves a prenderlo de tu fuego. Largo el camino, anchos tus anhelos, hojas del árbol que hizo tu raíz. Pastor serás de todos tus fragmentos, pervivirás en lo oscuro y también en lo cierto, aunarás estrellas de tu voluntad. Condensarás oscuridades y certezas, y solo entonces, canto ha de brotar. De ti depende solo, en lo más solo, llevar el canto con tu caminar. Me emociona la luz, no las ventanas. Me conmueven los silencios proyectados. Son mi canción las miradas y las manos. Es mi alimento el ancho respirar. Es esa niña su voz y su alegría. Me hace pensar hoy, es siempre todavía, me hace pensar sintiendo también. Mañana, ¿qué será? Como un arroyo de agua que va un río, como va el río caudaloso al ancho mar. Así una niña a una mujer que le sonríe no es más pequeña por más frágil la verdad. Defenderé uno por uno esos anhelos de mirar, de saber ver, de romper hielo en el cálido mecerse de una voz. Jacques Brel me lo dijo un día, todo en el mundo es amor. Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum, els convidats van arribant i van omplint tota la casa. Este es un poema, un extraordinario poema de Agustín García Calvo que yo hace mucho tiempo adopté como mío, porque pienso también que la poesía es un acervo de todos y para todos. Y más que la autoría está también aquel sentimiento colectivo que puede ser como final de todo. Un canto popular del cual la gente no sabemos quién es el autor de esa canción, de ese poema que todos cantamos, de Agustín García Calvo y de todos. Enorgullécete de tu fracaso, que sugiere lo limpio de tu empresa, luz que medra en la noche más espesa, hace la noche más durable acaso. No quiso Dios que dieras ese paso, y del solo intento bien le pesa que tropezaras y cayeras. Esa es justicia de Dios, no le hagas caso. Por lo que triunfo y logro, ciego me nombras y me amas. Mira, no me interesa, en ese ámbito yo no me reconozco. Pero no cejes, porque nunca se sabe. ¿Y acaso acierta el que continuo yerra? Y es nada el mundo hasta que el mundo acabe. Si te dicen que Dios es infinito, di que entonces no es, y si es finito, que lo demuestre pues y que concluya. Pero mira también, no hay Dios ni ley alguna que a contradanza no se pueda bailar. Tu vida, como tu muerte, son solo tuyas. Tu no saber
es también tu esperanza. Agustín García Calvo. Aquellos que me habéis oído recitar unas cuantas veces a Luis Cernuda, ya sabéis que es un poeta sobre poetas. Yo pienso que es muy difícil decir quién es mejor poeta que quién, pero sí que la dignidad de Cernuda yo la he respetado, la he valorado y la he enaltecido en lo que he podido y he sabido. A principios de los años 60, tal vez un par de años antes de la muerte de Cernuda en México, con esta tolerancia falsa y asquerosa del régimen franquista, se le hizo llegar a Luis Cernuda por medio de su amigo Dámaso Alonso una noticia de que podía volver a España, de que no le ocurriría nada, de que todos sus pecadillos serían olvidados. Y en la gran figura de poeta y de español inverso, Cernuda respondió con un tríptico maravilloso que recomiendo a cualquiera que quiera seguir su obra, que se llama El Tríptico Español. Tres poemas desgarradores, estremecedores, que dan cuenta de la elevada dignidad de la poesía y del poeta. Yo recitaré ahora un fragmento largo de uno de los tres poemas del tríptico español, que se llama Es lástima que fuera mi tierra. El estremecedor poema dice así: lo que el espíritu del hombre ganó a través de los siglos para el espíritu del hombre es patrimonio y es herencia de los hombres futuros. Al tolerar que nos lo nieguen y secuestren, el hombre baja y tanto en esa escala que desde el animal lleva hasta el hombre. La poesía habla en nosotros la misma lengua que antes y mucho antes de nacer nosotros. Hablar a la gente en la que halló raíz nuestra existencia. No es el poeta solo quien ahí habla, sino las bocas mudas de los suyos a quienes él da voz y los libera. Puede cambiarse esto. Poeta alguno su tradición escoge y tampoco su lengua. Él la sirve fielmente si es preciso, mas la fidelidad última es a su conciencia. Y yo a esta sirvo. No hablo para quienes una burla del destino compatriotas míos hiciera, sino que hablo a solas. Quien habla a solas espera hablar a Dios un día, o bien aquellos dispuestos al libre albedrío, al libre comportamiento, al libre albedrío humano, porque mirar, la vida siempre obtiene revancha contra quienes la negaron. ¿Qué herencia sino esa recibimos? ¿Qué herencia sino esa dejaremos? Història certa dels set cels, set paradisos màgics i encantats. Història certa dels set cels, set nius de pau, de glòria i de felicitat. Set nius de pau, de glòria i de felicitat. El 7 de octubre de 1935, Federico García Lorca venía a recitar a Barcelona en un acto organizado por el Ateneo Enciclopédico Popular, coordinando el resto de Ateneos Obreros de Barcelona que habían estado cerrados desde octubre del 34.
García Lorca, el 7 de octubre de 1935, escribía a sus padres horas después del recital, con una carta emocionante donde les explicaba que era el recital más maravilloso de toda su vida, puesto que el recital se celebró en el Teatro Barcelona, ya no existe este teatro, pero estaba en la Rambla de Cataluña, entre Plaza Cataluña y Gran Vía, y García Lorca les explicaba a su familia que, aparte de estar todo el teatro lleno y el recital ser radiado para los oyentes, había una multitud de gente que se agolpaba en la calle y que al acabar el recital estuvo más de una hora dando la mano a obreros y obreras de mono azul, dice él en su carta esto. Y acaba diciendo, en esta sociedad actual hay que tomar partido. Digo esto porque con Lorca se ha cometido unas cuantas vilezas. Y esta carta, por si hiciera falta, que no lo tendría que hacer para nada, es una prueba palpable del compromiso moral, de la sensibilidad y de muchas cosas más de Lorca hacia el pueblo. Este es un poema mío de homenaje a Federico García Lorca. A ti te debe el canto y el latido, el canto y el corazón, el alma y hasta el latido de aquel que roba una flor. Te deben todos los que te han mentido, te deben los que te han interpretado, te deben los que se callaron, aquellos que aún se escudan en tu proceder. No hay nada que explicar. Todo ya está explicado, cantado, sellado y proyectado. Todo es. Todo es como lo hiciste, Federico, a la medida de las cosas, las personas y el ser. No fue el mensaje, sino la actitud. No fue el acontecer, sino quien lo sentía. No fueron ni los cantos ni los días. El hombre fue y su pequeña mezquindad. Dejemos pues el canto en paz y en alegría. Dejemos de negar epifanías. Sepamos si las cosas desde el fin. No hay canto suficiente, raíz ni reciedumbre, es cierto. Pero el sueño aún está ahí. Si no cogimos frutos, no fue porque eran verdes. Si no nos mantuvimos también, causa nuestra fue. Que cada sueño sea para pervivir, que cada gesta del dolor conozca, que hondo y honrado surja el pensamiento y la forma de vivir. No fue lo que nacía, sino lo que aún vivo corrompe cada día, el sueño de vivir. Fracaso quien marca tu actitud. Será tu voz buscando los senderos. Con vino rubio has de buscar la luz navegando entre esperas y también entre deseos.
Y si te dicen que no existe luz, ni sombras, ni esperanzas, que todo se perdió, busca tu voz adentro con la fe de un carbonero, y si tropiezas, vuelve a levantar. Día tras día sigue tu horizonte, busca tu sur si caminas hacia el norte, busca tu norte si caminas hacia el sur. El otro lado es siempre el que acompasa, pero si ves que por negar tu corazón se abrasa, párate en seco y niega lo esperado. Quieto o en marcha, sigue otro camino, de ti hacia el todos, del todos hacia ti. Tu corazón con brújula ha nacido, y si niegan tu sueño, négate. Busca tu voz hacia adentro y recuerda lo esperado. No canta quien no escuchó. Y entre todo lo que busques, tus sueños y tus canciones, harás verdad tus razones. Si en el todo, con el todo y desde el todo, con tus sueños y tus actos, lo conjugas. Hace 25 años, no, más de 25 años, yo empecé a escribir más o menos en serio, ya teniendo la determinación de, más allá de la calidad de lo que fueran mis poemas, hacerlo esto el eje central de mi vida. Desde entonces he tratado de ser un poeta. Quiero decir esto porque a mí me parece que, más allá de la calidad que puedan tener los versos o los poemas, ser poeta es otra cosa diferente a hacer buenos versos. Puede haber gente, personas magníficas, escribiendo algunos poemas excelsos y, sin embargo, no ser poetas. Y, en viceversa, puede haber gente que no domine la literatura desde como herramienta, también como otros, y sin embargo en el conjunto de su obra ser excelentes poetas. Yo, cuando ya llevaba 20 años seguidos en esta vida, hice un poco un testamento, tal vez anticipado, claro está, de mi acontecer, de mi obra y de mi vida, y hice este poema, que dice así: somos ya mayores, soñamos más allá del primer sueño, caímos demasiadas veces como para dejar de creer en el camino, demasiada inversión en nuestros pies, demasiados discursos ahogados, demasiadas voces en los desiertos, ni oriental ni occidental, sino tú mismo fracasando en el paseo del triunfo de la vida. Nada existe y todo está detrás de aquella loma que divisa el primer sueño. Ya es otro, pero es sueño. Sueño de pie, sueño levantados, sueño árido. Cantos densos, fértiles en su bochorno, plenos, de vez en cuando una luz. Otra ciudad encontrada en el camino, otra ciudad donde vas a encontrar huellas de ti mismo, de tu misma emoción, de tu mismo dolor, de tu misma ilusión, de tu mismo cantar que a veces dices no se escucha. Y otra vez soñarás abierto y confiado, con los ojos prestos para dejarte penetrar por la verdad y la inocencia. Entonces prepárate para lo peor. Deberás estar preparado para lo peor. Serás examinado, escudriñado.
pues en tus ojos estará la herencia de siglos nómadas y peregrinos. El miedo se unirá contra ti con la inocencia primera, con la inocencia legal y permitida. Los cobardes se unirán a los miserables y el candor interesado disparará las balas de la estupidez. Si sigues adelante, cantarás a la inocencia y sabrás por qué lo haces. No tendrás más que destino y a Roma no has de llegar, sino a ti mismo y a otros solitarios de misterio que de amor hicieron canto airado, que el cansancio, el dolor y la ilusión dirán el resto.